امسك السماعة بيدك. الحمد لله الذي جمعنا بفضله متعرضين لرحماته. Alhamdulillah, Allah yang telah mengumpulkan kita dengan anugerahnya sehingga kita dapat berkumpul sama-sama untuk menjaring anugerah dan rahmatnya. وطالبين كريم مغفرته. Dan kita berkumpul dalam rangka mencari ampunan dari Allah Ta'ala yang luhur. نرتجي القرب من حضرته. Semata-mata mengharap pendekatan diri kepada Allah Ta'ala. ملبين دعوة حبيبه وصفوته. Yang mana kita ini merupakan ajaran dari pilihan manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. سيدنا المجتبى المصطفى محمد. Beliau adalah manusia pilihan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فهو الذي دعانا إلى كل هذه الأعمال. Dan beliaulah Nabi Muhammad yang mengundang kita, mengajak kita kepada amalan-amalan mulia ini. ودلنا على هذه الخلال. Dan beliau yang mengajak kita kepada perkara yang luhur ini. وساقنا توفيق الله تبارك وتعالى حتى حضرنا من بلاد شتى وقبائل شتى. Dan kita disetir, digiring dengan taufik dari Allah Ta'ala hingga kita dapat berkumpul di tempat ini. Orang-orang yang berasal dari beragam wilayah, beragam daerah, beragam negeri. والمقصود هو الله. Dan tujuan utama kita adalah Allah. والمطلوب رضاه. Dan yang kita cari adalah ridhanya Allah. وذلكم هو السمو الذي يكون في هذه الحياة. Dan itu merupakan puncak yang ada di dunia ini yang patut kita gapai. فإن قصد غير الله تبارك وتعالى نقص وقصور عند العبد لله جل جلاله. Sebab pencarian kepada selain Allah adalah sebuah cacat, sebuah aib, sebuah kekurangan. ولقد صار أهل الإسلام في أعامة مجالسهم وأسفارهم وحطهم ورحلاتهم واحتفالاتهم يقصدون غير الله. Dan sungguh banyak di antara orang-orang Islam di dalam kegiatan yang mereka lakukan, dalam perjalanan ataupun di dalam negeri mereka ataupun di dalam perayaan-perayaan yang mereka lakukan, mereka berkumpul untuk selain Allah. تسيرهم المطامع والأهواء. Yang mana mereka digerakkan, dijalankan oleh hawa nafsu dan juga keinginan-keinginan pribadi. وأغراض الدنيا الفانية. Dan keinginan kepentingan dunia yang fana. والعصبيات للنفوس والتحزبات. Ataupun fanatisme terhadap pribadi, kesukuan ataupun kelompok sendiri. مصغين فيها للسان التحريش التي تجعل المسلمين يضرب بعضهم بعضا. Dan mereka di situ menyimak, mendengarkan ucapan orang-orang yang ingin memecah belah kaum muslimin sehingga saling menuduh, saling membunuh satu sama lain. ولو لم يبقى على ظهر الأرض قلوب صادقة مخلصة لله. Dan seandainya di muka bumi ini seolah tidak ada hati-hati yang tulus murni kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menuju dan berharap. ومجامع تحت مظلات الصادقين المخلصين أهل حضرة الله. Dan sungguh masih ada perkumpulan majlis-majlis yang dilaksanakan secara tulus di bawah bimbingan orang-orang yang ikhlas mencari ridhanya Allah. لو لم يبق ذلك في الأمة لتضاعفت عليهم المصائب والبلايا والرزايا. Kalau bukan keberadaan majlis-majlis yang mulia yang tulus dilaksanakan karena Allah Ta'ala, niscaya akan berlipat ganda musibah, bala, bencana yang menimpa umat di dunia ini. فإن أهل القلوب المخلصة مع الله هم الذين يترجمون سر معنى إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Sebab hati-hati yang ikhlas, yang tulus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bertujuan, mereka adalah yang menerjemahkan secara hakikat makna ucapan sesungguhnya. Salatku, ibadatku, hidupku, matiku murni aku persembahkan bagi Allah. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Tidak ada sekutu selain dan aku sungguh taat dan patuh kepada Allah Ta'ala serta berserah. وهو خلاصة ما عرض نبينا بأمر الله على أهل الأهواء والإرادات الدنيوية.
Dan inilah keringkasan daripada apa yang disodorkan oleh orang-orang yang telah sunyi keinginan duniawi mereka. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Allah Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran, katakanlah wahai Nabi Muhammad, wahai para ahli kitab, marilah kita kembali kepada kalimat yang moderat antara kami dan kalian. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. Bahwasanya kita tidak menyembah melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa mensekutukannya. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Dan kita tidak saling mengambil Tuhan selain Allah. وكل من رضي قرار أحد مخالفا للشريعة فقد اتخذه ربا مع الله. Dan sungguh barang siapa yang rela mengambil sebuah ajaran selain ajaran Allah Ta'ala, selain syariat Nabi Muhammad, maka dia seolah-olah mengambil Tuhan selain Allah. ولما قرأ نبينا اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله قال سيدنا كعب بن عدي إنهم لم يعبدوا الأحبار يا رسول الله. قال ألم يحرموا عليهم ما أحل الله فقبلوا وأحلوا لهم ما حرم الله فقبلوا. قال نعم. قال فتلك عبادتهم إياهم. Ketika difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya mereka orang-orang ahli kitab mengangkat para ulama mereka sebagai Tuhan, berkata salah seorang sahabat yang memang mengerti dalam kitab dan dalam hal tersebut, sesungguhnya tidak ada seorang pun dari ahli kitab yang mengangkat ulama mereka sebagai Tuhan ya Rasulullah. Maka Rasul menjelaskan, bukankah mereka ulama ahli kitab banyak yang menghalalkan sesuatu yang diharamkan Allah atau mengharamkan sesuatu yang dihalalkan Allah dan diikuti oleh pengikutnya? Iya. Maka dijawab, itulah bentuk pengangkatan mereka terhadap para ulama sebagai Tuhan. Mereka ikuti kesesatannya. وهذه عظمة الإسلام ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Dan inilah keagungan Islam, bahwasanya tidaklah satu orang dari kita mengangkat manusia lain sebagai Tuhan. فالأنبياء والمرسلون وورثتهم الأكابر في خضوع لهذا الإله وتذلل له وعمل بما أوحاه. Dan mereka para nabi-nabi dan juga para pewaris nabi-nabi dari para wali-wali yang besar, mereka adalah orang-orang yang merendahkan diri mereka, menundukkan hati mereka, tunduk sebagai penghambaan diri mereka kepada Allah Ta'ala. وإنما وجبت طاعتهم لكونهم أعلى من يعي عن الله ويحسن تطبيق شرع الله. Dan sesungguhnya diwajibkan oleh Allah Ta'ala terhadap umat taat kepada mereka dikarenakan mereka adalah orang-orang yang paling